يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Вай хьалха дӀадахача дурусашкахьа Ибн Касира, رحمه الله, цун къамаьл хьоахадаьдар тафсира наькъаш дувцаш. Къуръано ший а кхыча аяташца тафсир деш хилар, Къуръана чу нагахьа санна тафсир хьона карт ца доагӀе, пайхамара суннатагахьа, صلى الله عليه وسلم, саго тахкар цун маӀан дар, нагахьа санна цу аята, элчан суннатагахьа шоана карт ца доагӀе, асхьабий къамаьл, رضي الله عنهم, цунга хьожаш хилалаш, асхьабаша тафсир мишта даьд хьажалаш аьнна. Тахан, Дала аьнна дале, биълагӀа болаш бола наькъа хьоахабергба вай цун. Ибн Касира йоах, رحمه الله: إذا لم تجد التفسير في القرآن ولا في السنة ولا وجدته عن الصحابة. Нагахьа санна хьона Къуръан тафсир карт ца доагӀе, е Къуръан чура хьона из карт ца доагӀе, е суннатагахьа хьона из карт ца доагӀе, е элчан асхьабашкара хьона карт ца доагӀе, فقد رجع كثير من الأئمة في ذلك إلى أقوال التابعين. Хьона хилалахь, дуккха хьалха дӀабаха болаш бола Ӏаламнах, тафсир даь Ӏаламнаха, табиӀиний къамаьлашкара хьайийцад хьона цар, йоах, тафсир. Царех бар хьона كمجاهد بن جبر. Муджахид ибн Джабар санна вола табиӀинаш бар хьона, йоах. فإنه, из Муджахид ибн Джабар, كان آية في التفسير. Тафсирагахьа белгало яр аьнна цӀи яьккха хиннав из. Из Муджахид ибн Джабар тафсирагахьа ше белгало яр аьнна цӀи яьккха вар хьона из. كما قال محمد بن إسحاق, из йоах, Муджахид вувцаш йоах цо. Цо йоах, Мухьаммад ибн Исхьакъа из йоах, Абан ибн Салихьа аьлар йоах, Муджахида аьлар аьнна. Цу Муджахида из йоах: عرضت المصحف على ابن عباس ثلاث عرضات. Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва цунна, кхозза Къуръан, деррига Къуръан кхозза чакхдаьккхар аз, йоах цо. Цунна Ӏодешаш. من فاتحته إلى خاتمته, йоах цо. Фатихьат тӀагара Ӏовулвенна, Къуръан чакхдаккхалца Ибн Ӏаббасага хаьттар аз, йоах цо. أوقفه عند كل آية منه وأسأله عنها, йоах. ХӀара аят из Ӏамал деча хана Ибн Ӏаббасага цун маӀан хоатта-хоатташ. Кхозза Къуръан чакхдаьккхар аз, йоах Муджахида. Из бахьанца Ӏан Ибн Аби Мулайката йоах, цо йоах: رأيت مجاهدا سأل ابن عباس عن تفسير القرآن. Муджахид вайра сона, йоах, бӀарга. Ибн Ӏаббасага тафсир хоатташ вайра сона из, йоах. ومعه ألواحه. Цу Муджахидага ший Къуръан тафсир дӀаяздеш, ший царний илгаш дар цунга, йоах. قال فيقول له ابن عباس: اكتب، حتى سأله عن التفسير كله. Иштта Ибн Ӏаббаса цунга дӀаязде оалаш, деррига тафсир Ибн Ӏаббасагара хьаяздаьр хьона, йоах, цу табиӀин хинна волча Муджахид ибн Джабара. Цо, цу Муджахид ибн Джабара Суфьян Саврис оалар, رحمه الله. ولهذا كان سفيان الثوري يقول: إذا جاءك التفسير عن مجاهد فحسبك به. Суфьян Саврис оалаш хиннад, رحمه الله, нагахьа санна хьога тафсир Ӏилма хьакхоаче, цу Муджахида даь тафсир маӀан хьога хьакхоаче, из кхоачам ба хьона, оалар цо, йоах. Иштта табиӀинах хиннав СаӀид ибн Джубайр хиннав, тафсир деш Ӏалам саг, табиӀинах. Ӏикрима мавла Ибн Ӏаббас хиннав, ӀатӀа ибн Аби Рабахь хиннав, Хьасан аль-Басри хиннав, Масрукъ ибн АдждаӀ хиннав, СаӀид ибн аль-Мусаййиб хиннав, Абул-Ӏалия хиннав, РабиӀ ибн Анас хиннав, Къатада хиннав, Даххьак ибн Музахьим хиннав. وغيرهم من التابعين, иштта кхы болаш бола, царца хиннаш бола табиӀинаш хиннаб хьона, Къуръана тафсир дехаш Ӏаламнах бар хьона, йоах цо. وقال شعبة بن الحجاج, йоах: أقوال التابعين في الفروع ليست حجة، فكيف تكون حجة في التفسير؟ يعني أنها لا تكون حجة على غيرهم ممن خالفهم، وهذا صحيح. Нагахьа санна табиӀиний тафсираш вай хьайийцача, масала, цу табиӀиний къамаьлаш башха даьлча, масала, ламазагахь, мархагахь табиӀинаш башха баьнна къамаьл доагӀа. Масала, Хьасан аль-Басрийчо цхьа аьннад, СаӀид ибн Джубайра кхыдар аьннад. Нагахьа санна табиӀинаш къовсабенна хуле, табиӀинаш башха баьнна хуле, царех цхьан табиӀиний къамаьл вокхунна духьал хьужжат яц шоана, йоах. То есть цар цхьанний къамаьл вокхунна духьал довза чӀоагӀа яц шоана, йоах, уж къовсам хилча. ТӀаккха цунгахьа из хилча, тафсир Ӏилмагахьа уж башха боале, йоах, масала, аят хьаденад, Цу аята маӀангахьа башха баьннаб, масала, табиӀинаш. ТабиӀинаш цунгахьа нагахьа санна башха баьнна хуле, царех цхьан табиӀий вокхо бакъ вуц шоана. Е бакъ ва, е харц ва ала йиш яц шоана сага чу. Цхьанне къамаьл вокхо духьал чӀоагӀа дац шоана царех. ХӀана аьлча шиъ табиӀинех болаш даларе, шинне сахьабашта къамаьл ца хьадена даларе. Нагахьа санна, йоах, цар табиӀиний, масса бола табиӀиний барт тайна тафсир хуле, из уже шарӀо мукъа даь долаш дола хьужжат да, из уже далил да шоана, йоах. ТабиӀиний барт тайна болаш хуле, цу аята маӀан из да аьнна, из табиӀиний барт тайна болаш из хаттар, даже кхыйола масъалаташкахьа табиӀинаш иджмаӀ де, табиӀинаш иттифакъ йолаш йола масъалат, из уже шарӀо далил лоархӀаш да, из бух чӀоагӀа лоархӀаш ба. فأما تفسير القرآن بمجرد الرأي, йоах. Масала, табиӀиний къамаьлаш саг хьажав. ТабиӀиний къамаьлашкара, масала, тафсир карадагӀац вайна. Саго шийгара, масала, Къуръан аят Ӏодийша, шийгара маӀан даккха ший цу Къуръана, ший раъй, ший мненех ала ший Къуръан маӀан деша мегаргдий саго шийгара, йоах. فحرام, цунна хьарам да хьона из, йоах цо. Ибн Джарир из йоах, رحمه الله: حدثنا محمد بن بشار. Мухьаммад ибн Башара дийцар, йоах, Яхья ибн СаӀидах. Яхья ибн СаӀида Суфьянах дувц, Суфьяна из Ӏабдул-АӀлас аьлар аьнна дувц. Из Ӏабдул-АӀла ибн Ӏамир ас-СаӀлаби хиннав из. Цо йоах СаӀид ибн Джубайра аьлар аьнна. СаӀид ибн Джубайра из йоах Ибн Ӏаббаса аьлар, йоах цо. ХӀана аьлча СаӀид ибн Джубайр табиӀи ва, Ибн Ӏаббаса хинна мутӀахьа ва из. Ибн Ӏаббаса хьийха хиннав из. СаӀид ибн Джубайра из йоах Ибн Ӏаббаса аьлар аьнна. Ибн Ӏаббаса пайхамара аьлар аьнна йоах, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара аьлар йоах: من قال في القرآن برأيه, нагахьа санна саго Къуръанах ший раъйех къамаьл дой. Нагахь Къуръанага, аятага цо ший хьаькъалца Къуръанаца даш оттий. ДӀабаха салафий къамаьлаш ца тохкаш, пайхамара фу оал ца хьожаш, из саго тохкий, أو بما لا يعلم, или шийна ца ховр цо Къуръанах оалий, فليتبوأ مقعده من النار, жожагӀате ший моттиг кийчъялда цо, ший моттиг дӀаэца цо, аьлар пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Тирмизичо ер хьадис хьасан да аьннад цо. Цхьабола Ӏаламнаха йоах, ер къамаьл пайхамарагара дагӀацар йоах, Даьла салам хилда цунна. Из Ибн Ӏаббасагара денад из йоах, сахьихь долаш. Ибн Ӏаббасагара денад цхьаькха риваят я. Цугахь Ибн Ӏаббаса йоах: من قال في كتاب الله برأيه فأصاب فقد أخطأ. Нагахьа санна, йоах, саго Даьла китабагахь шийна хетара моттарах, е ший раъйех, ший хьаькъалах тийша-тийша, цо цун маӀан доаккхе, йоах. Из цо даьккха маӀан нийса хуле а гӀалат ваьннав хьона из, йоах. Цо шийна Ӏилма доацаш, шийна хетара моттара даьннад цо, ну, нийса хиннав из, масала. Цо из мел нийса хинна вале а, тӀаккха цо даь гӀалат да хьона, йоах. ХӀана аьлча тӀехьагӀа, хӀанз из гӀалат да Ӏаламнаха. لأنه قد تكلف ما لا علم له به. ХӀана аьлча шийга Ӏилма доацаш яхьа цо чуваха шийна хало яь саг ва из, йоах. وسلك غير ما أمر به. Шийга шарӀо даь амар дий, шарӀо шийга тахка болаш бола наькъа тӀа гӀолла дӀаваха вац из. ШарӀо Ӏобилла наькъа тӀа тафсир де ца водаш, ший хьаькъалца тафсир де ваха саг ва из. فلو أنه أصاب المعنى في نفس الأمر, йоах. Нийса маӀан цо даьккха хинна дале, йоах цо, لكان قد أخطأ, из гӀалат ваьннав хьона, йоах. ХӀана? لأنه لم يأت الأمر من بابه. ХӀана аьлча ше хьачувала веза наӀара дахьача вац из. Из кхычахьа даьча ваьнна саг ва из, масала. Масала, маьждиге хьачукхача даь саго ниӀ Ӏайла хьона. Хьо курагӀа чувоале, маьждиге чу ма воале, хьо наӀара чувоале, маьждиге чу воал хьо. Из курагӀа хьачуваьнна, из цо дер гӀалата тара, из тафсир деча хана ший шарӀо Ӏайла ниӀ, цу наӀара чуваха вац хьона, йоах цо. ХӀана шийна хетара тафсир даьд цо, но нийса хиннад цун из. То есть совпадение хиннад цун, нийса хиннад. Из цо хьадича, цо даьр къа да хьона, йоах цо. Из хьанна таро яхача Ӏаламнаха: كمن حكم بين الناس على جهل فهو في النار. Ший хетара моттара шин сага юкъе кхел яь къади вий, шийна ца хара кхел яь къади ва из, йоах цо, жожагӀате ваха къади. وإن وافق حكمه الصواب, цо яь кхел нийса хинна яле а, хӀана аьлча пайхамара, Даьла салам хилда цунна, къади кхоъ ва аьннад. Кхел еш вола къади кхоъ ва аьннад. Царех шиъ жожагӀате ва аьннад, цаӀ ялсмале ва аьннад. ЖожагӀате вар хьалхавар малагӀа вар, шийга Ӏилма доацашехь кхел яьй цо, из мел нийса хинна яле а жожагӀате ва из, хӀана аьлча цо ца ховш кхел яр. ШоллагӀвар Дала Ӏилма денна хиннав, Ӏилма шийга долашехь харцахьа кхел, из а жожагӀате ва хьалха цо Ӏилма долашехь харцахьа кхел яр. КхоалагӀвар Ӏилма долаш, цу Ӏилмаца нийса кхел яр, из ялсмале ва аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цхьабакъда йоах Ӏаламнаха, шийгара, масала, хьукам даь, из хьукам нийса хиннад цунна, шоллагӀчо то же самое шийна ца хара хьукам даьд, ну, из гӀалат хиннав. Цу гӀалат хинна цун кхы а бӀеха да йоах. Е нийса аьннар цул дикагӀа да йоах, но шиъ цо шиннена даьр къа да, цхьаннена даьр вокхал из дегӀа да хьона из йоах. Из хьанна тара ва аьлча Ӏаламнаха: وهكذا سمى الله القذفة الكاذبين. Харц наха, харцо тӀакхелла болаш бола нах, харц наха тешал тӀадихьа бола наха тара ба хьона уж йоах. Дала йоах Къуръан чу: فإذا لم يأتوا بالشهداء, нагахьа санна цар шоана тешаш хьа ца боалабе йоах лакхвенна вола Дала, فأولئك عند الله هم الكاذبون, Далла гарга уж нах харцо йийцарашта тара ба хьона лакхвенна вола Дала. Е аят дессад: فالقاذف كاذب ولو كان قد قذف من زنى في نفس الأمر، لأنه أخبر بما لا يحل له الإخبار به ولو كان أخبر بما يعلم. ХӀана аьлча, ولأنه تكلف ما لا علم به والله أعلم. Цар йоах, масала йоах, саго зина даьд. Хьона саг вайна зина деш воалл, бӀаргавайна хьона саг, масала. Из саг зина деш воаллар аьнна хьо къадийна дӀатӀадахьа воале, шу виъ теш ца хуле, из шарӀано къоабалдеш дац. Виъ воацар, масала, кхаь сага бӀаргадайнад из хӀама йоах. Из хӀама кхаь сага бӀаргадайнад. Уж кхо саг, виълагӀа вола саг шоаш ца воацаш, уж кхоъ дӀаводе, уж кхоъ Далла гарга харцо ювш ба аьле, иштта дӀаязбеш ба. Уж кхо саг. ХӀана виъ ца хилара? ХӀана лакхвенна вола Дала царна бокъо еннаяц тешал де, виъ уж хилац. Виъ хилац Дала бокъо енна. Да царна бӀаргадайна хӀама бакъдале, царна бокъо бӀаргадайна дале, бокъо яц цар, виъ уж ца хиннача тӀехьагӀа из хӀама наха юкъе, из хӀама кхайкаде доаржаде бокъо яц цар. Из хьал арадаккха бокъо яц цар. Уж виъ ца хуле наха юкъе, уж кхо саг, масала, харц ба аьле. Иштта белгалбоалаш. ХӀана, хотя цар хьаяхар бакъдале, йоах Ӏаламнаха. ХӀана, хӀана шарӀано Ӏобилла наькъа баха бац уж. Кхыча наькъа дани баха дайтта ба уж. ولهذا йоах, تحرج جماعة من السلف عن التفسير ما لا علم لهم йоах. Из бахьан долаш йоах, хьалха дӀабаха бола салафаш йоах, е тафсир де атта лоархӀабацар уж йоах. Шоайга Ӏилма доацаш дола моттиге Къуръан тафсир де лоархӀабацар хьона уж йоах цо. ДӀа Абу Бакр Сиддикъа дувцар, رضي الله عنه. Абу Бакр Сиддикъо аьннад: أي أرض تقلني؟ МалагӀа лаьттано со лелавергва? وأي سماء تظلني؟ МалагӀа сигалеза сона Ӏи дергда, аьннад цо. إذا قلت في كتاب الله ما لا أعلم. Аз нагахьа санна Даьла китабагахь сайна ца ховр оале, аьнна. Аз Даьла китабагахь сайна ца ховр оале, малагӀа лаьтта Ӏергва со, малагӀа сигалеза сона Ӏи дергда, аьннад цо. Иштта سئل أبو بكر الصديق رضي الله عنه عن قوله تعالى, лакхвенна вола Дала Къуръан чу хоттадаь цхьан дийнахьа десса долаш дола аят хаьттар йоах Абу Бакр Сиддикъага. وفاكهة وأبا яха аят аьлар цунга йоах. Из أبا яхар фу яхар да аьнна, Дала Къуръан чу وفاكهة, цунга лакхвенна вола Дала, укх лаьттан болаш шоана гучаяккха, лакхвенна вола Дала фрукташ я-кх فواكه. Юаш, масала, мерза хӀама я-кх из, е Ӏаж хилба из, е кхор хилба, моллагӀа фрукташ я-кх فواكه. وأبا яхар фу яхар да аьнна, аьлар йоах. Абу Бакр Сиддикъо аьлар йоах: أي سماء تظلني وأي أرض تقلني. Цига аьлар цо йоах: малагӀа сигалеза Ӏи дергда сона, малагӀа лаьтта Ӏергва со, аьлар цо йоах, нагахьа санна аз Даьла китабагахьа аз сайна ца ховр аьнна оале, аьнна. Цхьаькха из хаттар йоах, Ӏумар ибн ХаттӀабага хаттар йоах, Даьла раьза хилва цунна. الفاكهة яхар кхетаду аз, из фрукт кхетаю аз. وأبا яхар фу яхар да хьай, Ӏумар, аьлча, Ӏумара аьлар йоах: إن هذا لهو التكلف, я Ӏумар, хьай Ӏумар, аьлар цо йоах, из я хьона хало, аьнна. Хьога хьахеттар Даьла Къуръан аят да, хьога хьахеттар Даьла калам да. ХӀана аьлча цо Ӏодешар Даьла калам ма дий, из Дала, из хьоахадаьр АллахӀ ва. Цун маӀан даш йоах. Масала, маӀан цун мелга Ӏарбашта ховш ма дий маӀан. أبا яхар лаьтта хьатӀаоалаш, буц из лаьтта хьатӀаоалаш йола. Ну, Ӏумара е Абу Бакра Сиддикъа из буцалга массанена хиннад Ӏарбашта. Ӏарбий мотт мел ховча ховш хиннад из фу я. Но фуд царна дийзар йоах? Царна дийзар цу буций свойство, цу буций цар хоттаденна дола хӀама, из хинна дийзад царна йоах. То более углублённый маӀан дийзад царна. Дала Къуръан чу лакхвенна вола Дала цу лаьттан буташ хьатӀахилта долаш да. Масала, из мерза фрукташ я, из буц я аьнна тӀехьагӀа, из мишта я из буц, фуд цунгахь дар аьнна, более кӀоарга хатташ гӀертара, из хиннад Абу Бакр Сиддикъ, Ӏумара цунах юхабаьнна бола хӀама хиннад из. Де бӀеха бац цунах шоашта Ӏарбий мотт хара, Ӏарбий меттала дола маӀан да аьннад, кхыдолаш дола хӀамагахьа цунгахьа уж кӀоаргбенна бац уж. БӀеха бац цунах жоп дала. وقال ابن جرير йоах. Ибн Джарира йоах, عن ابن أبي مليكة дувц цо. أن ابن عباس سئل عن آية йоах цо. Цхьан дийнахьа Ибн Ӏаббасаца аята маӀан хаьттар йоах. لو سئل عنها بعضكم لقال فيها йоах. ХӀанз цу Ибн Ӏаббасага хаьтта даьхад аята маӀан шуга хаьттача йоах Ибн Аби Мулайката, оаш цунах жоп лургдар йоах сразу. Цхьабакъда فأبى أن يقول فيها. Ибн Ӏаббас юхаваьлар хьона йоах цунах кхеравенна, хӀама ца оалаш йоах цо. Цхьаькха Ибн Аби Мулайката йоах: سأل رجل ابن عباس. Ибн Ӏаббасага хаьттар цхьан къонахчо. عن يوم كان مقداره 1000 سنة. Дала Къуръан чу къематди хьадеш цхьан моттиге лакхвенна вола Дала йоах, يوم, ди да из, йоах Дала, къематди, كان مقداره 1000 سنة. 1000 шера боарам бола ди да из, йоах Дала. Из къематди 1000 шера боарам бола ди да из, йоах Дала. فقال ابن عباس, аьлар цунга, йоах: فما يوم كان مقداره 50000 سنة. Цхьаькха аятага Ибн Ӏаббаса йоах, Къуръан аятага цхьаькха наха йоах Дала: يوم, из ди да хьона, лакхвенна вола Дала, كان مقداره 50000 سنة. Тхача аятага Дала йоах хьона, аьлар цо, йоах, из ди да шоана 50 000 лет. Боарам ба шоана. Цхьан аятага Дала 1000 да йоах, кхыча аятага Дала 50 000 да йоах. То есть 1000 лет боарам ба аьнна да цхьа аят. ШоллагӀа аят 50 000 лет да аьнна да. Из цхьаькха аят да хьона, аьлар Ибн Ӏаббаса, тӀаккха цо яхар аьнна. فقال الرجل, тӀаккха къонахчо аьлар цунга, йоах: إنما سألتك لتحدثني. Ай, аз хьога хаьттад, аьлар цо, йоах, сайна жоп дезаш. Аз хьога из мо кхы аят де аьнна хаьттад, аьннад цо. Сона жоп дезаш хаьттад аз, аьннад цо. فقال ابن عباس, аьлар, йоах: هما يومان ذكرهما الله تعالى في كتابه. Из ши ди да, аьлар цо, йоах, лакхвенна вола Дала ший жайна хьоахадаь ши ди да уж, الله أعلم بهما, цу шин дийнагахьа хоттаденна дола хӀама АллахӀа дикагӀа хов аьнна, из хьона из, йоах. فكره أن يقول في كتاب الله ما لا يعلم. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа шийна цунах ца ховндаь, хӀана аьлча цхьан моттиге лакхвенна вола Дала 1000 шу аьннадаьр, укхаза лакхвенна вола Дала 50 000 шу аьннадаьр. Дала хьаяхар да, аьлар цо сога, йоах. АллахӀа дикагӀа хов, аьлар цо, йоах, цунгахьа ловш долаш дола маӀан, аьнна, аьлар цо цунга, йоах. جاء طلق بن حبيب إلى جندب, йоах. ТӀалкъ ибн Хьубайб яхар вера, йоах, Джундуб ибн Ӏабдуллахь волча. فسأله عن آية في القرآن. Къуръан цхьа аят хатта аьнна вера цунга, йоах. فقال, цо, Джундуб ибн Ӏабдуллахьа аьлар хьона, йоах: أحرج عليك إن كنت مسلما إلا ما قمت عني، أو قال أن تجالسني. Из маьнагахь шийга Къуръан аят хаьттача, аьлар цо, йоах, аз дийх хьога, аьлар цо, йоах, хьо бусалба вале, аьлар цо, йоах, соца Ӏо ма халахь, из сона юхе дӀавала, аьлар цо, йоах. Ма хетта сога, аьлар цо, йоах. Ма ала сога, аьлар цо, йоах. ХӀана, шийга Ӏилма ца хилара, аьннад цо, йоах. وقال مالك, из йоах, Яхья ибн СаӀид, СаӀида аьлар, йоах, СаӀид ибн Мусаййибах дувцаш. СаӀид ибн Мусаййиб табиӀина Ӏаламсаг хиннав, воккха Ӏаламсаг хиннав. Цо йоах: أنه كان إذا سئل عن تفسير آية من القرآن, йоах. СаӀид ибн Мусаййиб мишта вар аьлча, йоах цо, ший Къуръан аята тафсир хаьттача, قال, цо оалар хьона, йоах: إنا لا نقول في القرآن شيئا. Къуръангахьа хӀама аргдац, оалар цо, йоах. Аргдац, оалар цо, хӀама, йоах. СаӀид ибн Мусаййиба цхьаькха наха дувц: أنه كان لا يتكلم إلا في المعلوم من القرآن. СаӀид ибн Мусаййиб йоах, رحمه الله, шийна Къуръана хьахайна дола маӀан мара нахага дувцаш вацар хьона из, йоах. وقال شعبة, йоах, عن عمرو بن مرة дувц цо, йоах: سأل رجل سعيد بن المسيب عن آية في القرآن. СаӀид ибн Мусаййибага цхьан къонахчо Къуръан аята маӀан хаьттар цо цунга, йоах. فقال, аьлар цо, йоах: لا تسألني عن القرآن, боккъала Къуръана хӀама ма хатта сога. وسل من يزعم أنه لا يخفى عليه من شيء. ДӀа ва хьона, аьлар цо, йоах, цу Къуръан цхьа хӀама дац цунна ховш мара яхаш ва хьона, аьлар цо, йоах, Ӏикрима, цунга хатта, аьлар цо, йоах. وقال ابن شوذب, йоах: كنا نسأل سعيد بن المسيب عن الحرام والحلال. СаӀид ибн Мусаййибага хоаттар оаха, йоах, хьарами хьанали хӀама хоаттар оаха. Ну, фикъхӀ Ӏилма да из. СаӀид ибн Мусаййибага хьарами хьанали дар, цунга хоаттар оаха, йоах цо. وكان أعلم الناس, нахал из Ӏилма тӀех ховр цунна, йоах цо. فإذا سألناه عن تفسير آية, нагахьа санна, йоах, оаха хьанал хьарам хӀама хеттача хана, оаха цунга цӀаьхха цу юкъера тафсир хаьттача, سكت, йистхилацар из, йоах цо. كأن لم يسمع, хӀама хьа ца ховш санна вагӀар из, йоах. Ӏубайдуллахь ибн Ӏумара йоах: لقد أدركت فقهاء المدينة, йоах. Мадинате багӀа болаш бола Ӏаламнаха тӀакхаьчар со, йоах цо. وإنهم ليعظمون القول في التفسير, тафсирагахьа хӀама алар чӀоагӀа цар деза лоархӀаш, чӀоагӀа цар доккха хӀама лоархӀаш бар уж, йоах цо. Тафсирагахьа хӀама алар царна доккха хӀама хет цунах, йоах цо. Цу тафсира къамаьл деш бола Мадинате Ӏаламнаха байра, йоах цо, Салим ибн Ӏабдуллахь вар, йоах, Къасим ибн Мухьаммад вар, йоах, СаӀид ибн Мусаййиб вар хьона, йоах, НафиӀ вар хьона, йоах. وقال عبد الله بن صالح, из дувц, Лайсах дувц. عن هشام بن عروة аьлар, йоах: قال: ما سمعت أبي يؤول آية من كتاب الله قط. ХӀишам ибн Ӏурвас йоах, ший да Ӏурва цхьа цкъа хезадац цунна, йоах, цо Къуръан маӀан дош, аьлар цо, йоах. Цо из Къуръан таъвил деш цхьа цкъа хеза ма вац цо, аьлар цо, йоах. Иштта Мухьаммад ибн Сиринах дувц, Мухьаммад ибн Сирина йоах: سألت عبيدة السلماني عن آية من القرآن. Тахан дийнахьа Ӏубайдат Салманичунга аьлар аз, йоах. Къуръан аята маӀан аьлар аз цунга, йоах. فقال, цо аьлар, йоах: ذهب الذين كانوا يعلمون فيما أنزل القرآن فاتق الله وعليك بالسداد. Аз Къуръан ший маӀан хаьттача, цо аьлар хьона, йоах. Из Къуръан малагӀа бахьанца, малагӀча хана, малагӀа бахьанца, фу бахьанца хӀара аят Ӏодессад ховш хинна нах, аьлар цо, йоах, дӀакхелхаб, аьлар цо, йоах. Уж байна дӀабаьннаб, аьлар цо, йоах. Даьлах кхера, аьлар цо, йоах, АллахӀо нийсволва хьона, аьлар цунга, йоах. Кхы сона хац аьнна, то шийна ца ховлга, цунна хаьдда маӀан хиннараш, Даьлах кхера безарга цунна дӀааьлар хьона цо цунга, йоах. Иштта Муслим ибн Ясарах дувц, عن أبيه, ший дас аьлар, йоах цо: إذا حدثت عن الله حديثا فقف. Ӏайха Даьла цӀерах къамаьл деча хана, аьлар цо, йоах, сацалахь, аьнна. Ӏайха АллахӀо йоах яхаш, хьай къамаьл деча хана нахага сацалахь, аьлар цо, йоах. ХӀана, Ӏа дӀадеш дола къамаьл, то хьайна ца хов яхар да из. Хьайна хаьдда из Ӏилма тахка веце, цу юкъе ма гӀолахь яхар да из. حتى تنظر ما قبله وما بعده, йоах цо. ХӀана аьлча цу Даьла къамаьлага хӀама ма алахь, йоах цо. Ӏайха дӀаоалаш дола Даьла калам цул хьалхадар дешалахь, йоах цо. Цул кӀалхадар дешалахь, йоах цо. То есть юкъера контекст хӀара ма кхувса яхар да из. ХӀана аьлча цхьадола аят лакхе доагӀачунца цхьана хоттаденна хул, е шийна тӀехьа доагӀачунца цхьана хоттаденна хул. Из хьайга цунах, цу гӀулакха, тафсир Ӏилмага хьай цхьа, мича да хьога, цунга хьай цхьа хибрат йолаш, хьай нагахьа санна Ӏалам саг веце, цунга хӀама хетта яхар да из. عن المغيرة дувц, عن إبراهيم аьлар, йоах цо, قال, цо йоах: كان أصحابنا يتقون التفسير ويهابونه, йоах цо. Тхона юкъе хинна болаш бола асхьабаш мишта бар аьлча, йоах цо, тафсир цунах кхераш, тафсир цунах дездеш, цунна цхьа почёт йолаш, цунах узба бар хьона, йоах цо, цу тафсира Ӏилмагахь. Ибн Таймия, رحمه الله, Ибн Таймия мел Ӏаламнах саг хиннав хӀама хой, дукха усул фикъхӀа, фикъхӀагахь, Ӏакъидагахь, хьадисагахь, дукха разные направления исламски дукха жени жади Ӏалам саг ва из. Эггара тӀехьа цо из дӀаволалуча профессий, тафсир тӀехьа волалу из дӀа. Эггара тӀехьа цо дӀаволалу Ӏилма тафсир Ӏилма да. Из тахкан волалу из. И цо аьннад, Ибн Таймияс аьннад, رحمه الله, хӀанз сона ховр хиннадаларе, аьннад цо, тафсир Ӏилма тахка волча. Кхы мел дола Ӏилма дитта, аьннад цо, я Ӏомадаь хургдар аз, аьннад цо. ХӀана, сел чӀоагӀа из маӀан, цу къона Ӏилма чӀоагӀа долаш даре, дукха хӀама чӀоагӀа даш хьан долаш даре. قال الشعبي, цо аьннад, رحمه الله: والله ما من آية إلا وقد سألت عنها, йоах цо. Цхьа аят ма дац, аьнна, аьлар ШаӀбийчо, аз сел хьалха дӀабахачарга дӀахаьттад цун маӀан, аз тахка мара. ولكن رواية عن الله, цхьабакъда, аьлар цо, йоах, из аят, аьлар цо, йоах, аз нахага оалаш хилча, АллахӀагара аз хьакхувш риваят я из, аьлар цо, йоах, Дала йоах яхаш, из бахьанца цунах лорлу, аьнна. Цхьаькха наха ШаӀбийчо йоах, Масрукъо аьлар, аьнна. Масрукъо оалаш хиннад: اتقوا التفسير, тафсирагахь лоралелаш, فإنما هو رواية عن الله, оаш деш дола тафсир Даьла калам да шоана оаш наха дӀакхайкадеш дар. Даьла къамаьл да шоана оаш наха преподнести деш дар, аьнна, оалар цо, йоах. ТӀаккха дӀахо йоах Ибн Касира, йоах: فهذه الآثار الصحيحة وما شاكلها عن أئمة السلف, хӀанз вай мел хьоахадаь долаш дола табиӀиний къамаьлаш дий, тафсира маӀан деш кхераш хинналга, е мел долаш дола къамаьлаш, о юкъе сахьихь дола къамаьлаш, йоах цо. Акхарна тара мел дола къамаьлаш, йоах цо. Из фу яхар да, йоах цо. هو في التفسير بما لا علم لهم, йоах цо. Из бакъда шоаш ца ховш дола аят дий, цох даь къамаьл да шоана из, йоах цо. То деррига общий тафсира даь къамаьл дац шоана цар, йоах цо. ХӀана, шоаш ца дайза дола аяташ дий, масалан, цун тафсир де уж баьхьа бац, из да шоана цар ловш дола маӀан, йоах цо. ХӀана, йоах цо: فأما من تكلم بما يعلم من ذلك لغة وشرعا فلا حرج عليه. Масалан, саг из, йоах, Къуръан аята маӀан даьккхад цо, масалан, Ӏарбий мотт ховш, Ӏарбий маӀан даккха ховш ва из, шарӀо цунах ловш дола хӀама тахка дийша ва из. Цу мо саго цу маӀан наха дӀадийша, йоах. ХӀана, из цунгахь хьакъ да, йоах, новкъарло яц цох. ولهذا روي عن هؤلاء وغيرهم أقوال في, хӀана аьлча вай мел хьоахабаь хинна бола табиӀинаш бий, хӀана да, дӀахо вай тафсир деш дӀадоладаларе, дӀахо хӀара аята, цига дукха ха тафсир мел дар табиӀинаш ба. Цар тхьовра мел дийца къамаьл дийца тафсир деш шоай бахьанцара яха. Из шоаш ца хайна долаш дола аяташ да цар дувцараш. Из да шоана цар дийцар, йоах цо. لأنهم تكلموا فيما علموه, йоах цо. ХӀана аьлча шоашта ховрца табиӀинаш хьадийцад, وسكتوا عما جهلوه, шоашта ца ховш дола хӀама шортига уж Ӏийнаб уж, йоах цо. وهذا الواجب على كل أحد, из хӀара сага тӀехьа дола важиб да из, йоах цо. Хьайна ховш долаш дола Ӏилма Ӏа нахага дӀааларе, хьайна, дий хьона, Дала хьадайца дош дола Ӏилмагахьа хьо сацаре да хьона из, йоах цо. ХӀана аьлча пайхамар тӀехьа, Даьла салам хилда цунна, хийла хьатӀавена, пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, саго цхьа хӀама хаьттача, хӀана, элча шийгара дош Жоп делаш мичай? Хийла Элчано сабар дора йоах Даьлагара шийна вахьи даллалца. Хийла цхьа ди, ши ди ха йодора йоах вахьи даллалца, вахьи хьа ца доагӀаш. Из вахьи даллалца сабар дитт тӀаккха мара Элчано жоп луцар йоах. فإنه كما يجب السكوت عما لا علم له, йоах цо. Хьона хьайна ца ховш дола Ӏилма ца оалаш, хьай баге дӀакъовлар хьона важиб хилара тара, йоах цо. فكذلك يجب القول فيما سئل عنه مما يعلمه, йоах цо. Нагахьа санна хьога наха хаттар хьахоаттий, цу хаттара дала хьога жоп дале, хьона тӀехьа важиб да хьона из наха жоп дӀадалар. ХӀана? لقوله تعالى, Дала Къуръан чу аьннадар. Дала йоах Къуръан чу: لتبيننه للناس ولا تكتمونه, йоах Дала. АллахӀа ийца чӀоагӀо я-кх нахагара. Е аз шуга Ӏодоссадаь китаб наха белгалдинне, из белгал ма дергда оаш, йоах Дала, наха из къайладаккхаргдац оаш, йоах вола Дала. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахь ма аьннадий, йоах пайхамара, аьннад, صلى الله عليه وسلم: من سئل عن علم, Элчано йоах, Даьла салам хилда цунна, нагахьа санна наха хьога Ӏилмаца хӀама хоатте, فكتمه, Ӏа из нагахьа санна къайлахьой, хьайна цунах Ӏилма бакъдар ховш Ӏа из хьулдаь дале, ألجم يوم القيامة بلجام من النار, кхоана доагӀа дола къематдийнахьа Дала жожагӀате тӀа лайта бата намордник йолаш да хьона хьатоаккхаве хьавоалавеш. Хьайна бакъ Ӏилма ховш, хьайга из хаьттача, Ӏа из наха нагахьа санна дӀааьнна деце. Цхьаькха дувц Ибн Ӏаббасах, Даьла раьза хилва цунна. Ибн Ӏаббаса оалаш хиннад, цхьаболчар ер риваят пайхамарагара я аьннад, пайхамарагара из хилар, Даьла салам хилда цунна, саца дац. Цхьабакъда Ибн Ӏаббасагара из хьайоагӀаш хилар саца хилара Ӏаламнаха йоах. Ибн Ӏаббаса аьннад йоах: أنزل القرآن على أربعة أحرف. Из Къуръан, аьннад йоах Ибн Ӏаббаса, диъ наькъа тӀа доссадаьд шоана ер. حلال وحرام لا يعذر أحد بالجهالة به. Цун хьалхара дакъа Дала хьаьналли хьарами белгалде доссадаьд, цхьаккха сага, дий хьона, бехказло яц шоана, из хайнадац, аьннад цо. وتفسير تفسره العرب. ШоллагӀдар, укх Къуръан никъ, аьлар цо, йоах, Ӏарбаша, дий хьона, цун тафсир дергдолаш. Ӏарбий меттала Дала доссадаьдар, Ӏарбаша цун тафсир дергдолаш, иштта ба шоана, аьлар йоах цо, шоллагӀа бола никъ. КхоалагӀбар, аьлар цо, йоах, وتفسير تفسره العلماء, Ӏаламнаха мара тафсир ховргдоацаш ба, аьлар цо, йоах, цун кхоалагӀа бола никъ. Цу Къуръана никъ, хьалхара дакъа, хьаьналли хьарам Дала къоастабайтаб, цхьаккха сага из къайла хургбоацаш, цунгахь сага бехказло йоацаш. ШоллагӀа болаш бола никъ, моллагӀа Ӏарбий мотт Ӏомабеш ховш вола саго, Ӏарбий мотт ховш вола саго маӀан дергдолаш да шоллагӀа дола дакъа. КхоалагӀа долаш дола дакъа Ӏаламнаха мара маӀан доацаш ба. Иштта, дий хьона, ومتشابه لا يعلمه إلا الله, АллахӀ диълагӀа бола никъ АллахӀа мара ца ховш ба, аьлар цо, йоах. Цу Къуръан чу аяташ да шоана, Далла мара маӀан ца ховш. Из, масала, Ӏаламнаха алиф, лам, мим, из АллахӀа мара цун маӀан хац. Е пайхамара хайнадац цун маӀан, Даьла салам хилда цунна. Ясин яхачун ши деша маӀан, масала, Ӏаламнаха хац. Хьа, мим, из хьуруфул мукъаттаӀа, хьалха сураташ дӀадолалуча хана лаьтта хьуруфаш, уж цун маӀан АллахӀа мара хац. ХӀаьта цхьабола тӀехьабаьхка бола Ӏаламнах цхьацца маӀанаш даьхад, цхьаккха бух болаш маӀанаш даьхадац цар. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса аьлар йоах: ومن ادعى علمه سوى الله فهو كاذب. Из диълагӀа дола дакъа дий, АллахӀа мара ца ховш долаш дола диълагӀа дола дакъа. Цу дакъий маӀанаш хов сона яха саг, аьлар цо, йоах, из саг харцо саг ва из, аьнна, аьлар цо, йоах. Из саг харцон тӀа ва шоана, цу саго ювцар харцо я, аьлар йоах Ибн Ӏаббаса, رضي الله عنهم. إن شاء الله, укх совца дувц. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.